Mokol bai nuhur baya asung naito hayung kotor male mokol bai nuhur baya bupang wapang rok toksa tokiro aito nisnama maniroge bupang wapang rok toksa tokiro aito nisnama manirogle asu naito hayung kotor male mokol bai nuhur baya kumbana zora mai kuni zora bebak nang masuk nos namka hayung kotor no naithogi tongka aito no hambai ruwa kumbana zora mai kulni zora bebak nang masuk hayung kotor male mokol bai nuhur baya bupang wapang rok kaito nisnama manirogle bupang wapang rok kaito nisnama manirogle asu naito bai nuhur baya rok nisima bai ni simale nokha bahani slice salo zora bai gadale masangri tongkha kaito no hambai ruwai rok nisima bai ni simale nokha bahani slice salo asu naito hayung kotor male mokol bai nuhur baya palaikan hambai seng pal khlai seng serapsa kaiton loboi resap laikya phalike ango certificate no kisi se poriwi ang kaiton bisinti khlai borno declaration khlai ang obono yafarnai ajora kisi se photo officially ang soho pasajak khlai kaisa bunan bagi ang tiar tongtong garo ang tesa porifirana oro signature lunai sabsabor ka abasim porisinai obo kaisa Tripura Baptist Christian Union ni register kaisa certificate marriage certificate oro bor photo thaina tong salani barini khlai rejak tong chikon khare kai ajaga bor photo thaina tong engkai or jagao chengnuka tinis takuk santosh boni jebo soirika kaijakna je chini bokuk onita bobo soirika engkai chalani logi tongnai boni mungke Sopon Dev Burma bobo oro soirika borini logi o subanai phainai tongo boni bumung oro bo rima abake rejak bobo kaisa signature rekha engkai witness sakyo reka chini Dikon Rajendra Dev Burma chini Sakuma Mothani engkai chalani yang ni guardian ngi reka Sukumar Dev Burma ting tong lana Sukumar Dev Burma oro signature reka obaike chingoro signature rejak ang tabo obo as a pastor hisabe ang yafarnai borno yafar bai ang obono borno yafar puro kisa photo nadi